A buonasera a tutti sti signori! Ah, per passare la nottata in compagnia! Io con licenza e con un poco d'alleria mi voglio dare una mutata in un mariello! Per far vincere vecchio e giovanillo! Signore, passate il panariello! Fallo prima! Maestro, attacca! Una fa l'Italia 17 fa disgrazia, si ride c'è fortuna, paura fa 90, e mamma fa 90, e me quando fa. Signor 50 roia, mamma, in dotto fanno le zizze, e quattro fa porco, o porco fa quattro, signor vinto fa festa, a festa, a festa, a festa. Poi compà decide e dica moriga. A suonatura non si portano serenate e chi parla a rete o culo risponde. Una valida 17 fa disgrazia, si tira c'è fortuna e ha paura fa 90, e mamma fa 90, e me 90 fa. Vada va! E ha giocata Sant'Antonio 13, 13 o 13 canta Sant'Antonio. Sceta, sceta, vera, che Sant'Antonio viene, Sant'Antonio si è venuto e l'uvera si è addormuto, Sant'Antonio l'ha toccata e l'uvera si è scetato. Uè, ma che è stufato? Uè, uè, ma che è stufato? Mena, me! 55, la musica, 69, o sotto in coppa, 47, o morto, 69, o morto acciso cada vez. 48, o morto che parla, vero, parla e dice, una valida 17 fa disgrazia, si tira c'è fortuna, paura fa 90, e mamma fa 90, io e me 90 fa. A vecchiaia tutto quanto a desiderano, ma quando vede nessuno può vedere. Dici Carmen, chi non ha, non è. Io vero, che le vero, e chi non sa ballare non nasce mese. E che sia chiamata dai numeri l'indomanare! Si mutava tutte in mano, sola morte e miese in grane! Fuori l'ultima! Una valida di 17 fa disgrazia, si tira già fortuna, paura fa 90, e mamma 90 fa, e me 90 fa, poi mamma fa 90.